Peti Siraso atau Siraso adalah putri dari Raja Balu Busilaride Anaa di Teteholi Anaa. Balu Busilaride Anaa adalah keturunan lebih dari 10 setelah Balu Guluwamona. Siraso memiliki saudara kembar laki-laki bernama Silgu Banua atau Silgu. Di Teteholi Anaa, Siraso rajin mendatangi rakyat saat penaburan bibit sehingga tanaman subur dan berbuah lebat. Sedang Silgu gemar mendatangi rakyat saat panen sehingga bulir-bulir panenan banyak dan bernas. Ketika memilih jodoh, Siraso mengidamkan suami yang mirip kembarannya, demikian pula Silgu ingin beristri seorang wanita persis Siraso. Untuk mencari jodohnya, Silgu pergi berkelana. Sementara Siraso diturunkan ayahnya ke muara Sungai Oyo. Anak kembar itu dipisah agar tidak terjadi incest, kawin sumbang. Dari muara Sungai Oyo, Siraso meneruskan perjalanan ke hulu, tiba di suatu dataran rendah yang kemudian bernama Hiambanua, dan bermukim di situ. Setelah setahun berkelana Silgu pulang. Di rantau dia tidak menemukan idamannya, di Teteholi Anaa dia juga tidak bertemu kembarannya. Menurut ayahnya, Siraso telah meninggal dunia. Betapa gundah gulana hati Silgu. Akhirnya, Silgu mohon diturunkan ke bumi. Silgu kebetulan diturunkan di muara Sungai Oyo. Dia berjalan ke hulu sungai, dan tiba di Hiambanua. Di sana dia bertemu seorang wanita yang mirip adik kembarnya. Sang wanita itu juga melihat Silgu mirip abang kembarnya. Dua insan itu akhirnya kawin. Setelah menjadi pasangan suami istri, barulah Silgu dan wanita itu, yang ternyata adalah Siraso, mengetahui bahwa mereka saudara kembar. Apa boleh buat, Mahasihai si sumber bayu, telah menjodohkan mereka. Di bumi Nia Siraso dan Silgu tetap gemar mengunjungi para petani. Doa dan berkat mereka dibutuhkan untuk bibit dan untuk panen. Setelah mereka meninggal dunia, orang-orang membuat patung Siraso atau Sirahawariwu, dan patung Silgu atau Sirahawamasi, untuk memanggil arwah mereka pada waktu para petani turun menabur bibit dan panen. Siraso dikenal sebagai Dewi Bibit atau Samaahawu Foriwu, Silgu dikenal sebagai Dewa Panen atau Samaahawu Famasi. Pada waktu mulai menabur bibit, masing-masing petani membawa bibit tanaman, diserahkan kepada atau ulama agama suku agar bibit tersebut diberkati oleh Dewi Bibit. Upacara pemberkatan ini mengorbankan babi. Memimpin doa pemujaan Sirahawariwu. Syair Hoho memuja Dewi Bibit atau Fanumbo Sirahawariwu, berkata, Hile Siraso Samol, Hile Siraso Samobua, Soga Moai Moriwu Tanomo, Moiga Mangayai Gua, Mabezi Sarasara Lihe, Matanozi Sambua Sambua. Dalam bahasa Indonesia berarti, Hai Siraso sumber hasil, Hai Siraso sumber buah. Kami tiba menyemai bibit, kami tiba menyemai tampang. Kami semai tunggal berlidi, kami semai biji satuan. Selain harapan, syair Hoho juga berisi janji, ikrar, yang harus ditepati. Mapwabalia Malaki, Mapwabalia Zemoa, Sumangewariwu Tanomo, Sumangewariwu Tawua. Ontre Fa'ahawu Yamol, Ontre Fa'ahawu Yamowa. Dalam bahasa Indonesia, akan kami bayar emas murni, dan kami membayar emas prada. Persembahan bagi Dewi Bibit, persembahan bagi Dewi Tampang. Berkatilah agar ganda hasil, berkatilah agar berganda buah. Tidak dijelaskan bagaimana janji tersebut dilaksanakan, namun dalam pemujaan Dewa Panen disebutkan bahwa sebagian hasil panen harus dibagikan kepada kaum miskin atau melarat, janda, anak yatim, dan anak yatim piatu. Bila dilanggar akan membuat dewa marah dan merusak hasil pertanian. Demikianlah cerita Dewi Bibit dan Dewa Panen dalam buku Amaro Zaman. Kisah Siraso dan Silgu ini pada zamannya merupakan mite. Para ahli menyebutnya mitos teogonis. Mite terjadinya Dewa Dewi dianggap benar-benar terjadi, dianggap suci, sakral, dan diwariskan turun-temurun dalam kehidupan masyarakat Nias tempo dulu. Dawa jambai mana
tau a jambai gamai dolang, tau tuna tau jara-jara, kheda faha sara dede, ono matwai sifa kheye, bade te gavula gundi.